Nawr, mae 'da ti pryd perffaith ar gyfer y tywydd, alfresco, rhywbeth i fita yn alfresco, yn dyfe? Yn gwmws, llwch chi fita fe tu fewn, tu fas. Mae'n cymryd, wel, llai na 6 munud i ddod at ei gilydd, fel gwelwch chi, ond wedyn rhyw 4 awr yn y ffwrn. Felly mae'n cymryd amser, ond dim gwaith. A beth dwi wedi prynu fan hyn yw jyst darn bach o borc, yr ysgwydd sydd gyda fi fan hyn fi'n credu, a fi hefyd yn hoff iawn o wneud hwn gyda brisket. Oce, os ots beth ti'n defnyddio fan hyn, Lisa? Dim o gwbl. Dim o gwbl. A o ran pris pishin fel un o cig, ydy hwn yn ratach na'r pris o darn arall? Mae hwn yn llai na 5 pint. Ond mae brisket to yn eitha resymol. Ond hefyd, os chi'n bryn o amser, falle jyst prynwch chops. Chi'n modd rhywbeth rhwydd chi'n gallu cael gafel yno. A beth dwi'n neud fan hyn nawr, ni'n mynd i gwcan hwn yn araf bach. Ond beth dwi am wneud yw jyst torri fe mewn i bishys llai o faint. Mae unrhyw beth sy'n mynd i fod yn llai o faint yn mynd i gwcan yn gynt. A bod e'n y ffwrn am 4 awr, mae wedyn yn golygu bod e'n cael tipyn o gwcan achos bod y tameidiau mor fach, oce? Felly jyst torri fe mewn i... Mae rai fi gyfadde, sa'n bita lot o porc yn hynna, sa'n cwcan lot o porc. A dyna pha, mae brisket to yn syniad bach neis i wneud. A fi jyst yn mynd i ddod i'r hynna mewn tin. A wedyn, y rheswm i ni'n gallu coginio fe am siwt sbel yw bod ni'n dodi pethach a blaseiddiau hyfryd gyda fe. Ni'n mynd i gadw'r tymheredd yn isel, fel bod e jyst yn marineiddio a choginio yn slow fach a mae'n mynd yn tender neis, sy'n weithiau yn anghyffredin ar gyfer porc. Mae porc yn gallu bod yn sych yn dweud. Felly, beth ni'n mynd i wneud fan hyn, mae'n glyro y mes mas o'r ffordd. So mae amrywiaeth o bethach gyda ni fan hyn. Fi'n mynd i ddod i soy sauce mewn, felly mae yna blas tsiniaidd falle gyda fe. A wedyn, ni'n mynd i ddod i lemon llwy gyda fi. Bach o siwgr i felysu, felly 2 llon llwy o siwgr. Felly gwynto fe fan hyn, mae fe'n gwynto'n ffantastig, mae rai fi wedi. A hwn sy'n neud byd o wahaniaeth, yr Chinese 5 spice. Cyfuniad o spices yw e. Mae yna rhyw fath o arogl... beth yw e? Beth ti'n gallu gwynto? Ie, fi'n gwybod... Fi'n cofio'r gair nawr. Ond peth yna, ni'n gwybod, Lisa, yn dyn o fe? Odyn. Bach o chili, os ych chi'n licio chili, os nag oes chili gyda chi, llwch chi ddod i unrhyw beth a bach o wres. Cajun spice neu unrhyw cyfuniadau fel yna, chi'n licio. A wedyn, fi'n mynd i ddod i bach o sinsir. Prynwch sinsir ffres os chi moyn, ond fi'n cadw hwn yn yr oergell, mae'n gret. Nid bywyd yn rwydd. Ie, yn gwmws, a gwmws yr un peth wedyn ar gyfer, beth yw hwn, sinsir, sinsir wrth hwnna, garlleg, so mae lan i chi faint o arlleg chi moyn. A wedyn fi'n mynd i ddod i bach o pypur, jyst dim eisiau dod i halen wrth gwrs, achos mae'r soi yn eitha hall. O, ie, wrth gwrs. A wedyn fel arfer fi jyst yn rhedeg trwy'r cyfan i weld os ydych chi'n hofio rhywbeth. Os chi moyn, gallwch chi ddod i tymu bach o olew i ddod i fe at ei gilydd fel yna ac i wneud e i fynd ymhellach. A wedyn jyst troi y cyfan gyda'i gilydd a garllwys e drosto fel yna. Just fel la? Just fel la, mae mor rhwydd. Os chi'n teimlo bod eisiau tyn bach mwy o rhywbeth, gallech chi ychwanegu bach o win coch neu bach o stoc, a wedyn, yn ddelfrydol, a petai amser gyda fi, dyn ni'n dod i'n dilo mewn fyna nawr i rwbo fe mewn i'r darnau, i'r crevices bach yna i gyd, fel bod y sinsir a'r garlleg i gyd yn cael ei rwbo mewn. Ond does dim amser. Felly, fi'n mynd i ddod i hwnna arno, a mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn am ryw 4 awr os gallwch chi. Pa gwres yn isiel, tua 140. A cadwch ligad arno fe. Dyw hwn rili ddim yn ddigon sul. Fydden ni yn dod i ffoil dros hwnna, a wedyn dod i'r clawr mlaen. Os eisiau troi yn rhywbeth? Na, dim rili, ond os chi... Gadel e. Ond os ydych chi yn mynd nôl i checo arno fe, gallwch chi roi troiad bach, jyst dim sy'n bod. Chi'n gweld bod e'n dechrau dod yn rhydd, falle bod e'n barod. Wedyn, i fynd gyda hwnna, ni'n mynd i wneud rhyw fath o slo bach heb y mayonnaise. Dim pawb yn hoff o mayonnaise. Na, fi'n un o'n nhw. Cysau mayonnaise, byth, Lisa. Iesych beth dwi ddim chwaith. Dwi'n licio mayonnaise? Na. Felly, yr cyfetchen gwyn neu coch, fi'n dod i wynwnsyn coch, as mae'n rhoi bach o liw, digon ohono fe, bach o foron. A fel chi'n gallu gweld, os chi'n gwneud popeth o blan llaw, mae'n gwneud dim gwaith. Mae'n ddisil y tadau, disil, felly cael y plant i gyd i helpu mas gyda'r bwyd. Gallen nhw grato a torri, dyma ni beth i oedran wrth gwrs. A wedyn, at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu bach o olew naturiol, fel olew olewydd, bach o olew tro hyn, sesame oil. Gwynta hwnna, mae'n hollol hyfryd ac yn wahanol. Ti'n fi'n cael shot o'r wedi yfed yna? Felly byd yfed. Waw! Fwy o soi. Waw, hwnna'n... Mae'n tosto fel cneien yn grif. Os ydych chi byth yn gwneud stir-fry gartre, dwi ddim cweit yn blasu fel un o'r siop. Tamed hwnna ar y diwedd, mae'n traws newid. Bach o lemon, bach o soi, fi'n mynd i ddod i bach o... Dim ffefryn pawb to, cilantro neu coriander,
bach o chili mewn fel yna, a wedyn troi y cyfan. A dyma pham gadw sy'n ddilon lan, achos wrth gwrs, o'n i'n mynd i fi cig mewn yn hwn. A fel chi wedi gweld, mae hwnna nawr, mae mor bert. Gallech chi ddod i hade'r sesame mewn hefyd. A wedyn, just i orffen off, os gael ddangos i chi, bowlen bach fan hyn, bach o olew, mewn a un o'r wraps yma, i wasgu fe mewn, dod i fan y ffwrn, 160 am ryw 5 munud, 6 munud, a mae gyda chi un sy'n disgwyl fel yna, fel bowlen bach. Mewn ar coleslaw i'r gwilod, a wedyn ymsymud i'r mas o'r ffwrn, dyle bod eich porc chi yn gallu cael ei walu. Chi'n gallu gweld bod mae'r rhwydd, mae hwnna i walu. So mae hwnna mynd ar y top, a wedyn i orffen off, bach o chili, bach o coriander, a dyna ni, mae mor rhwydd anna. Mae hwnna'n bwyd o'r teulu cyfan, wedyn, ydw? Mae'n dibynnu seis eich teulu chi. Gret mewn brechdanau hefyd, diwrnod nesa. Blas hyfryd, fel gwelwch chi mewn eiliad. Felly dyna chi bobl darn. Dyma ti, Sir. Diolch, Mare. Diolch, Lisa. A dim mayonnaise yn agos iddo fe. Diolch, Beth, yna i. O, dwi'n gwybod beth ti'n meddwl syth efo'r Chinese. O, mae lawr yn geni. A blas Chinese yn does. O, mae'n lyflu, Lisa. Hollol wahanol.